muidugi Venemaaga , Venemaa , kusjuures seda kõigi eestlaste üks põhjutus on ju , et Venemaa on selle sõja üks kõige suuremaid ohvreid , mille ta põhjustas , vaata . või ütleme , Venemaa suurim , ei , isegi teistmoodi oli see lause , nüanss oli niimoodi , et põhimõtteliselt Venemaa , vaata no põhimõtteliselt see , kuidas nüüd öelda . võitis sõjaga kaotusele . et iseendale enda , et see , kes seal vaata see mingisugune , kes see struktuur , kes proovib seda poliitilist olukorda hallata seal , et tema ise on põhjustanud oma rahvale protsendiliselt kõige rohkem kahju nagu , umbes niimoodi . aga vaata , Vene sõda , no kui sõda läbi sai , siis venelased saavad seda kahjutasu said ju . ja kuradi Saksa tehased , mis olid , toodi kõik Venemaale , suurem osa , kõik . ja need on siiamaani tööd , aga need on ammust ajast juba kurat . aga see oli jumalast hea sõprus , ma arvan , et nad andsid tööd siis nagu või miks nad selle Venemaa peal tegid või ? ei no tehased , kurat , kõik sõjatehased ja kurat , noh , seal kõik raudu ja metallitehased toodi . aa , ligemal ka ju . no see on repro- , mis see on , kuidas seda öeldakse , reproduktsioon või noh , selle sõjamaksu maksti , Venemaa sai tohutult , Saksamaalt kõik tehased toodi ära , mis olid . sel ajal nad olid niisugused eliittehased , maailma tippklassi tehased olid seal , Saksamaal . aga need siiamaani töötavad , aga Saksamaale toodi kõik, kõik uue tehnoloogia järgi sealt Ameerika Ühendriikidest , no Saksa Föderatiivne Vabariik , eks ole . siin nüüd on palju rikkam kui see Venemaa käis . aga need töötajad siiamaani tulevad . nojah , nad oleks pidanud ka jätkama progressi , vaata . nojah , aga ei , nad olid sakslaste käest , said need võeti ära kõik , sakslased maad tegid tegelikult , tehti täitsa tööd . aga neil ongi see , et kuna osad neid saab see , kes on vaata loovus ja kuidas edasi areneda , see on nende kätes , kes on nagu heameelsed . aga need , kes on teisemeelsed , eks nendel nemad ka on no, vahest on natuke mitu sammu mõnes asjas ees , sellepärast et nad on lihtsalt kokku kogunud ja hoiavad ja omavad vaata mingid õigused igast asjad üle võtnud endale . no just mõtlen , täiesti ongi noh , vägisi võeti niimoodi , et . kõik pidi selle sõjamaksu maksma , kui kurat Saksamaa kuulutas  tõi, aga mille peale tema kuulutas , kas selle peale , et tema käske ei kuulatud või ? keegi ründas Saksamaad nagu ja sellepärast või ? No. ma mõtlen , et mille peale . kõigepealt Tšehhi ja see kuradi Poolas , no Poola on natuke hiljem , läksid sinna Taani või sinna kuradi , kus nad läksid . seal on neid Sudeedi sakslasi oli , ei ole palju elasid  ja nad tahtsid need maad tagasi saada , no need oli vana Saksamaa kuradi , kui mis kurat seal oli , mis see kuradi riigipea oli Saksamaa . Need olid Saksamaa piirkonnad ja vaat Sudeedi sakslased olid kuulsad . Need olid Tšehhi ja need olid kurat sakslased , Tšehhis on praegu ka kurat sakslased , rahvuselt . mul tuli tähtis asi meelde , et mingisugune saade oli , ma unustasin alla laadimata , mulle saadeti  hästi huvitava nimega oli vist . seal on . ja sealt läks lahti . no siis tuli see kuradi , vahepeal oli see kuradi Ribbentropi ja selle kuradi Molotovi Ribbentropi vastu , jagasid ju omavahel ära . ei no see oligi , koostöö pidi olema , vaata selle Kotka küüniste ja Rooma impeeriumi mingi teema , noh  ja sellepärast ei saagi seda Risti sõdurid olid üldse seal , ma vaatasin , seal erineval aegadel on erinevad tegelased nagu alltöövõtjad olnud , nad võtnud nagu palkavad endale tegelasi sinna kaklema , noh . no see oli , sõdur , kurat , sa pead ülemuse käsku täitma , kui ei täida , kuulge üles . no see ei ole mõistlik , jah . no aga sõjaolukorras on . ei no kui ma saan aru , kui sul on päris mingi mees hakkab munni panema , aga seal on nagu . kuule  ma käisin Vene sõjaväes , see on praegu ka